Oke, Molly, sini sini sini, nak. Turun turun turun. Tuh teman-teman ya, padahal tadi pagi aku baru kasih satu cepuk ini ya, apa kuaci di sini teman. Ini baru berapa menit langsung udah habis seperti ini. Ya, karenanya udah kotor seperti ini teman-teman. Dia jorok banget ya. Jadi dia jorok banget. Jadi si Molly itu kalau dikasih kuaci langsung habis. Padahal nggak nyampe setengah jam full cepuk. Satu cepuk ini kuaci semua, tapi langsung habis sama si Molly. Tuh dia memang kalau kuaci jangan ditanya ya, dia paling suka banget makan kuaci teman. Dia makanannya kotor seperti ini nih. Tuh berisik dia.